Big good morning, country people dem. Big Pa talk for this sun time. E dey tell we say wetin? Say even if you dance na for inside water, bad belle people dem, dem go so so talk say wetin? Say you don make dust for their before. Say even if you dance for inside water, bad belle people dem, dem go so so talk say wetin? You don knack dust for their before. Make we enter for tori chapter 1 for this morning time. We go talk palava for accident wey e happen for inside Douala here. E be dey na yesterday for early morning time wey this accident e pass for this side so for Douala. Na some big big ngongoro, country people dem, that the ngongoro that wuna dey see am, wey the ngongoro e lost sense, e move okada man for game, then e knack television too for ground, then e do wetin? E box some house for that side so. As wuna dey see am so, na the ngongoro that. No ask ambassador wetin wey happen or na wetin wey the ngongoro man be dey see, but sabi say na small craze wey e touch this ngongoro yesterday, country people dem, wey e enter so for inside the brakes, e craze, ngongoro sef sef e confuse, e knack okada. As wey you dey see one wey dey take am for on top telephone tingin tingin, na the okada that wey e dey so the ngongoro waka on top. No ask whether person e die, for seka say we no fit talk for that one whether person e die or e no die. Even driver sef sef for the ngongoro, e no be die, but sabi say e be dey na some small pikin accident wey if dem no for look out, e for carry plenty people their head, e go with am. For seka say the accident e happen wey people dem, dem be dey so so sleep inside Tramore, country people dem, for Douala here. Na for there wey this accident e pass, and the ngongoro man sef sef e dey kampe. I mean driver for the man, the person wey be dey drive that ngongoro, no nothing e no touch yi. Na on top that okada so wey e waka on top, wey we be fit for talk say na the only trong trong thing that wey e happen for that accident. We take wuna now so go for Northwest, we talk palava fire wey e land for that side so for inside Kumbo, country people dem. Fire wey e burn, no man e no sabi wetin wey happen for this fire for market side dey, but all man e dey check say wetin? E be dey na chapter for wetin? Chapter for electricity wey e be go off on, wey e cause the fire for that side so for Kumbo. Sabi say all people dem don only tanap see as wey the fire e start burn, but dem no fit so so talk wetin wey e pass for inside this fire wey e burn so for market side for Kumbo side. All people dem dey so so ask na question whether na people dey put the fire or na the fire sef sef e come. But some other one dey try for talk say wetin? Na palava for electricity wey e cause make this fire wey e catch so for that side for Kumbo for catch. So sotey now, no man e never fit for talk wetin wey e pass and wetin wey e no pass for that fire for Kumbo. Afternoon, we go turn back for there, and we go surely turn back again for this palava for Pinyin. We go turn back for Pinyin for afternoon when we turn back for this side. Inside Douala, so so for Douala side here, we go take wuna now so go for place wey Aboki for Umibe e be get for tanap. Yes, we sabi say Aboki for Umibe e be get for tanap for the roundabout wey wuna dey see am so. But as wey e happen and as wey we sabi, Umibe yi Aboki dey chakara. Yes, Umibe yi Aboki dey chakara. And sabi say na Oga Esama wey e be don dey fight, e be don dey fight say make dem bring people dem wey dem don make something for inside country, people dem wey their name e get something for inside country. But as wey the thing be dey happen, some chief dem inside Douala dey talk say Umibe no be na person wey e be don do something for inside country. Yes, Umibe never do no nothing for Douala. So why dem get for bring yi for inside Douala wey instead dem be get for bring na different person? So e be dey na Esama wey e turn back for that place for talk say wetin? That thing Aboki e must to turn back for there. Sabi say chief dem for Douala dey talk say better na their own person wey dem go bring am for that place, e counter na person wey dem feel say na person wey don do something for dem. So last last, Aboki for Umibe, some chief dem dey wey dem talk say dem no wan catch that Aboki for Umibe for place wey ngomna delegate e be wan put am. So anyhow, we go so so continue for talk that palava. We dey wan ask na question whether e be correct for dem for do am or na how. We go turn back for dey for afternoon. Wuna be member, sometime we be talk palava school dem for that side so for Melon. Yes, we be talk palava for school dem for Melon wey e dey so dem don chakara. Breeze e don pass, e fight with dem. Yes, breeze e pass, e fight with dem. So after we show this chapter, Oga Mayor sef sef e don turn back for the school. Yes, Oga Mayor sef sef e don turn back for the school for see as wey the school dey so so go on. Na school this, na mayor that. E don turn back for there for go check and for use e own krokro eye for see wetin wey e dey for the school and for see wetin wey e fit turn back for come helep. So after wey e turn turn for inside the school, e see condition wey pikin dem dey learn book, e see as wey pikin dem dey turn turn for that side. E don talk say wetin? E go check as wey e fit try for helep the school dem. Sabi say this school too na place wey dem go make vote when vote time e reach for inside country. So Oga Mayor sef sef e don talk say e go turn back for that school dem, say small pikin dem no get for dey suffer for dey learn for inside some kind of place dem. So we go turn back for there for 1 o'clock. We go show wuna proper image dem for that school as wuna dey see am so, the school sef sef as wey e dey happen. We go show wuna all that school dem wey e dey so, e be turn turn for all corner. For that side for Loum, na palava for write exam for GCE and BAC e dey happen for Loum side. Country people dem, na pikin dem that and teacher dem wey dem dey throw pikin dem say dem never open am. But na thing dey wey dey happen for all pikin dem. Pikin dem dey go school with colour clothes. Then when dem enter school, dem move, dem comot their uniform, then dem change am. For lycée or government high school for Loum and the other one for Penja, we turn turn for inside dem. We try for see all these people dem as wey dem dey come, dem dey charge all their skin dem. For seka say wetin? Dem no want person wey e go come with specko. You understand? Dem no want person wey go come with specko for inside the skin. Specko or na thing wey don already make am for house, wey e go wan do am for inside exam class. So all the one dem so, na the thing dem that wey dey happen for that side for Loum. But sabi say some pikin dem dey wey dem don comot for different side. So na the pikin dem wey when dem come, dem must to charge dem. Some one dem dey come na with the colour clothes. When dem come with the colour clothes now, then dem enter now change their own wetin, change for their own uniform for that side so for Loum. But sabi say sotey now, exam for that side for Loum, e don dey waka fine. No nothing, e never worry no person, as wey pikin dem, dem dey so so concentrate on top their book for write exam for GCE and even BAC for side for Loum. We go talk palava now so for other exam. We go take wuna go for Buea for talk as wey number one day sef for this exam e pass for that side so for Buea. Sabi say for Buea side, e be dey happen for some kind of condition time. Na one of the centre dem this wey dem dey write that exam for that side so for Buea. Pikin dem, dem be come for there plenty plenty. One dem dey come with the colour clothes, one dem wey dey come with the uniform. All dem, dem be paka paka for inside that centre wey dey so dem dey write exam for that side. Sabi say any man wey dey come, all man, you must to show your identity card, and security man sef sef e charge your skin. When dem finish charge your skin, na after that one wey dey so, dem go do wetin? You make am, you enter for inside place wey dem dey write exam. Sabi say for seka security for that side for Buea, dem don gather all people dem for inside one centre. Yes, dem don gather all people dem for inside one centre for that side so for Buea, for seka say wetin? Dem dey fear palava security for inside Buea. And sabi say Oga Governor sef sef, Bernard Okalia Bilai, yi sef sef e be turn turn for see all the centre dem. Yes, Bernard Okalia Bilai, e be turn turn for see all the people dem, see the place dem wey dem dey shidon for write this exam and for check say all thing e get for pass fine for that side so for inside Buea. But sabi say if the other place dem wey Oga Governor sef sef be visit am, e talk say the exam don dey waka fine fine. Place dem like Muyuka, country people dem, e no be dey happen fine, as wey e be be na gun wey be hala for number one day for that exam. Gun e hala sotey wetin happen? Gun e hala sotey pikin dem, dem run go dem back for their house. Dem no write one paper, dem no write even the other paper for afternoon. All the one so na for seka fear for inside this pikin their heart for that side so for Buea, for Muyuka, for seka say gun e be hala for that side. So for that side for Muyuka, na place wey Kamamburu people dem, dem don tanap plenty plenty for say make pikin dem, dem turn back for write exam. Na the one dem that wey we get am for wuna for this morning time, country people dem. Now so make we enter for the tori wey newspaper dem sef sef dey talk am this morning time. Wetin dey for before newspaper dem? The Info newspaper wey e dey for outside this morning time, e get e own strong number for talk. Inside The Info, Info e talk say wetin? Big big confusion, big big confusion for wetin? For the thing wey e happen for that side so for Pinyin. According to wetin wey The Info e talk am, ngomna e don talk say people dem wey dey kill am for that side so for Pinyin side and Batibo, all dem dey be be na terrorist people dem. Inside the same chapter, Fru Ndi wey na chairman for that side so for inside SDF and other people dem wey dey stay for Pinyin, dem talk say these people dem wey dey shoot dem so for their skin na people dem wey e dey so dem no be get even gun sef on top their skin. Now so we dey hear as wey, according to wetin wey The Info talk, president e don talk say wetin? Make dem make investigate on top this palava for people dem wey dey shoot am so for that side so for Pinyin. So for inside The Info wey dey for outside, you go read tori wey e concern palava the new big man for elect am. Inside The Info wey dey for outside, dem don talk all the thing wey you need for sabi concerning the new man wey e dey too like a big man for elect am. The Info too, e get other tori for tell you as wey African ndamba people dem, one dem wey dem be don first knack ndamba for inside Africa, dem be give dem better better come good for this side so for Douala. The Info sef sef wey na 1,000 people dem dey subscribe, e get other small small tori dem wey e get am for dey for wuna for this same time. So for another newspaper now, we enter for inside The Guardian Post wey e dey for outside, country people dem. The Guardian Post wey e dey for outside for this morning time, e get e own tori for tell we. The Guardian Post, country people dem, e dey tell we say wetin? 2018 votes for get new president. Dem say Nkunkuma e dey na for middle, as wey some one dem dey talk say make e go for by force pension. So people dem, dem dey tell yi say make e come back for come talk say e go so so tanap for inside the chapter for vote. Sabi say the one e dey come na 4 months wey e left for say make this vote e happen for country. But sotey now, Nkunkuma e never so so talk whether e go tanap for the election or e no go tanap for dey. Even as wey CPDM peoples dem dey talk say wetin? Say make e tanap for inside this vote. Palava for Northwest and Southwest, dem dey tell we say wetin? Musonge Commission just now dem dey for that side so for Bamenda for try for ask the kind medicine wey dem fit use am for solve this palava wey dey happen for Northwest and Southwest. Inside the same palava, dem dey tell we say for Yaoundé side dey, some Kamamburu man dey wey e get for shidon for ngata after wey e kill some policeman. So for inside The Guardian Post, you go read other tori dem wey e dey for outside this morning time. So, country people dem, na the small newspaper dem that wey we bring am for wuna for this same time for this side so for Equinoxe Tori House. We go surely turn back for afternoon with some other tori dem. Country people dem, we go turn back for afternoon with some other tori dem. Sabi say we get other one wey e dey cook. We go turn back again for Pinyin for talk wetin wey be happen for that side. We go leave microphone for people dem too say make dem talk. We go turn back for Pinyin. Sabi say na one of the tori dem that wey dey so so make news, e so so make people dem talk for inside country. Ngomna Tongman, e don already talk. Sabi say Pa Ni John too, e be be for down that side for Pinyin for this Saturday wey e be pass. So we go turn back for all that chapter for 1 o'clock, plus accident and even that fire wey e be burn for that side so for Kumbo for inside Northwest. Na so so for wuna for continue for remain and for continue for see as wey country e dey waka and for see as wey country e dey go for before. Okay, Ambassador, thank you. Thank you. And I see you again. Yes. E go better. E go I need for go rest small. Don turn back for the school for see as wey the school dey so so go on. Na school this, na mayor that. E don turn back for dey for go check and for use e own krokro eye for see wetin wey e dey for the school and for see wetin wey e fit turn back for come helep. So after wey e turn turn for inside the school, e see condition wey pikin dem dey learn book, e see as wey pikin dem dey turn turn for that side, e don talk say wetin? E go check as wey e fit try for helep the school dem. Sabi say this school too na place wey dem go make vote when vote time e reach for inside country. So Oga Mayor sef sef, e don talk say e go turn back for that school dem, say small pikin dem no get for dey suffer for dey learn for inside some kind of place dem. So we go turn back for dey for 1 o'clock. We go show wuna popo image dem for that school as wey wuna dey see am so, the school sef sef as wey e dey happen. We go show wuna all that school dem wey e dey so e be turn turn for all corner. For that side for Loum, na palava for write exam for GCE and BAC e dey happen for Loum side. Country people dem, na pikin dem that and teacher dem wey dem dey throw pikin dem say dem never open am. But na thing dey wey dey happen for all pikin dem. Pikin dem dey go school with colour clothes. Then when dem enter school, dem move, dem comot their uniform, then dem change am. For lycée or government high school for Loum and the other one for Penja, we turn turn for inside dem. We try for see all these people dem as wey dem dey come, dem dey charge all their skin dem. For seka say wetin? Dem no want person wey e go come with spectacles. You understand? Dem no want person wey go come with spectacles for inside the skin. Spectacles or na thing wey don already make am for house, wey e go wan do am for inside. As wey e happen and as wey we sabi, Umyubei Aboki the chakara. Yes, Umyubei Aboki the chakara. And sabi say na Oga Esama wey e be don dey fight, e be don dey fight say make dem bring people dem wey dem don make something for inside country, people dem wey their name e get something for inside country. But as wey the thing be dey happen, some chief dem inside Douala dey talk say Umyubei no be na person wey e be don do something for inside country. Yes, Umyubei never do no nothing for Douala. So why dem get for bring yi for inside Douala wey instead dem be get for bring na different person? So e be dey na Esama wey e turn back for that place for talk say wetin, that thing Aboki e must to turn back for dey. Sabi say chief dem for Douala dey talk say better na their own person wey dem go bring am for that place, e counter na person wey dem feel say na person wey don do something for dem. So last last, Aboki for Umyubei, some chief dem dey wey dem talk say dem no wan catch that Aboki for Umyubei for place wey ngomna delegate e be wan put am. So anyhow, we go so so continue for talk that palava. We dey wan ask na question whether e be correct for dem for do am or na how. We go turn back for dey for afternoon. Wuna be member sometime we be talk palava school dem for that side so for Melon. Yes, we be talk palava for school dem for Melon wey e dey so dem don chakara. Breeze e don pass, e fight with dem. Yes, breeze e pass, e fight with dem. So after we show this chapter, Oga Mayor sef sef e don turn back for the school. Yes, Oga Mayor sef sef e don, e happen wey people dem, dem be dey so so sleep inside Tramore. Country people dem for Douala here, na for dey wey this accident e pass, and then ngongoro man sef sef e dey kampe. I mean driver for the man, the person wey be dey drive that ngongoro, no nothing e no touch yi. Na on top that okada so wey waka on top, wey we be fit for talk say na the only trong trong thing that wey e happen for that accident. We take wuna now so go for Northwest, we talk palava fire wey e land for that side so for inside Kumbo. Country people dem, fire wey e burn, no man e no sabi wetin wey happen for this fire for market side dey, but all man e dey check say wetin, e be dey na chapter for wetin, chapter for electricity wey e be go off on, wey e cause the fire for that side so for Kumbo. Sabi say all people dem don only turn up see as wey the fire e start burn, but dem no fit so so talk wetin wey e pass for inside this fire wey e burn so for market side for Kumbo side. All people dem dey so so ask na question whether na people dey put the fire or na the fire sef sef e come. But some other one dem dey try for talk say wetin, na palava for electricity wey e cause make this fire wey e catch so for that side for Kumbo for catch. So sotey now, no man e never fit for talk wetin wey e pass and wetin wey e no pass for that fire for Kumbo. Afternoon, we go turn back for dey and we go surely turn back again for this palava for Pinyin. We go turn back for Pinyin for afternoon when we turn back for this side. Inside Douala, so so for Douala side here, we go take wuna now so go for place wey Aboki for Umyubei e be get for tanap. Yes, we sabi say Aboki for Umyubei e be get for tanap for the roundabout wey wuna dey see am so, but exam class. So all the one dem so na the thing dem that wey dey happen for that side for Loum. But sabi say some pikin dem dey wey dem don comot for different side. So na the pikin dem wey when dem come, dem must to charge dem. Some one dem dey come na with the colour clothes. When dem come with the colour clothes now, then dem enter now change their own wetin, change for their own uniform for that side so for Loum. But sabi sabi say sotey now exam for that side for Loum e don dey waka fine. No nothing e never worry no person, as wey pikin dem, dem dey so so concentrate on top their book for write exam for GCE and even BAC for side for Loum. We go talk palava now so for other exam. We go take wuna go for Buea for talk as wey number one day sef for this exam e pass for that side so for Buea. Sabi say for Buea side, e be dey happen for some kind of condition time. Na one of the centre dem this wey dem dey write that exam for that side so for Buea. Pikin dem, dem be come for dey plenty plenty. One dem dey come with colour clothes, one dem wey dey come with uniform. All dem, dem be paka paka for inside that centre wey dey so dem dey write exam for that side. Sabi say any man wey dey come, all man, you must to show your identity card, and security man sef sef e charge your skin. When dem finish charge your skin, na after that one wey dey so, dem go do wetin? You make am you enter for inside place wey dem dey write exam. Sabi say for seka security for that side for Buea, dem don gather all people dem for inside one centre. Yes, dem don gather all people dem for inside one centre for that side so for Buea, for seka say wetin? Dem dey fear palava security for inside Buea. And sabi say Oga Governor sef sef, Bernard Okalia Bilai, yi sef sef e be turn turn for see all the centre dem. Yes, Bernard Okalia Bilai, e be turn turn for see. Big good morning, country people dem. Big Pa talk for this sun time, e dey tell we say wetin? Say even if you dance na for inside water, bad belle people dem, dem go so so talk say wetin? Say you don make dust for their before. Say even if you dance for inside water, bad belle people dem, dem go so so talk say wetin? You don knack dust for their before. Make we enter for tori chapter 1 for this morning time. We go talk palava for accident wey e happen for inside Douala here. E be dey na yesterday for early morning time wey this accident e pass for this side so for Douala. Na some big big ngongoro, country people dem, that the ngongoro that wuna dey see am, wey the ngongoro e lost sense, e move okada man for game, then e knack television too for ground, then e do wetin? E box some house for that side so. As wuna dey see am so, na the ngongoro that. No ask ambassador wetin wey happen or na wetin wey the ngongoro man be dey see, but sabi say na small craze wey e touch this ngongoro yesterday, country people dem, wey e enter so for inside the brakes, e craze, ngongoro sef sef e confuse, e knack okada. As wey you dey see one wey dey take am for on top telephone, tingin tingin, na the okada that wey e dey so the ngongoro waka on top. No ask whether person e die, for seka say we no fit talk for that one, whether person e die or e no die. Even driver sef sef for the ngongoro, e no be die. But sabi say e be dey na some small pikin accident wey if dem no for look out, e for carry plenty people their head, e go with am. For seka say the accident